التاسع أن يعتقد أن الصلاة المفروضة التي يصليها فرض. فمن اعتقدها سنة أو خلا قلبه عن العقيدتين أو تشكك في الفرضية لم تصح صلاته. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada kesempatan yang penuh berkah, di waktu yang penuh berkah, sasala maghrib dan isya ini, kita dikawaakan oleh Allah Ta'ala beribadah. Nah, mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita mendapatkan keberkahan di waktu yang penuh berkah sasala maghrib dan isya. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, karib kerabat beliau dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Nah, di sini kita lanjutkan pelajaran masalah fikih salat. Fikih salat. Ujar pengarang kitab, أن يعتقد أن الصلاة المفروضة التي يصليها فرض. فمن اعتقدها سنة أو خلا قلبه عن العقيدتين أو تشكك في الفرضية لم تصح صلاته. أن يعتقد, bahwasanya kita mengiktikadkan, kita nang sambahyang itu wajib mengiktikadkan bila kita sumbahyang nang fardu, maka wajib kita mengiktikadkan atau meyakini bahwasanya nang kita gawi ini adalah sembahyang nang fardu. Sembahyang nang wajib. أن يعتقد, mengiktikadkan bahwasanya salat al-mafrudah, salat fardu, التي يصليها, yang dikerjakan akan salat tadi itu merupakan satu kefarduan. Nah, jadi maksudnya itu apa? Maksudnya itu misalnya kayak kita nih hendak sembahyang zuhur, hendak manggawi zuhur, maka kada boleh ketika kita berniat umpamanya itu kada boleh atau kada sah sembahyangnya apabila sembahyang zuhur tadi diiktikadkan sebagai sembahyang sunnah. Maka salatnya, sembahyangnya kada sah. Apabila apa? Apabila diiktikadkan sembahyang nang wajib tadi diiktikadkan, diyakini sebagai sembahyang nang sunnah, maka salatnya kada sah. Nah, jadi kalau sembahyangnya sembahyang wajib, maka kita harus mengiktikadkan di dalam hati sembahyang tersebut adalah sembahyang wajib. Umpamanya sembahyang zuhur, maka harus diiktikadkan di dalam hati bahwa sembahyang tersebut adalah sembahyang fardu. Jangan diiktikadkan sebagai sembahyang yang sunnah. Nah, itu pulang di dalam sembahyang itu ada rukun-rukunnya. Ya kan? Di dalam sholat ada rukun-rukunnya. Rukun sembahyang. Ada rukun-rukun sembahyang. Nah, rukun-rukun sembahyang itu kada boleh diiktikadkan rukunnya itu sebagai sunnah, kada boleh lah. Kada sah sembahyang kita. Umpamanya mengiktikad, menganggap takbiratul ihram, umpamanya takbiratul ihram dianggap sebagai sunnah sembahyang aja, kada rukun. Nah, kada sah sembahyangnya. Nah, jadi kalau nang rukun itu harus diyakini, diiktikadkan sebagai rukun sembahyang. Jangan sampai nang rukun sembahyang diyakini atau diiktikadkan sebagai sunnah sembahyang. Nah, kayanya kada sah sembahyangnya, lam tasih sholatahu, kada sah salatnya. Jadi harus tahu, kita harus mengerti nang mana nang rukun sembahyang, nang mana nang sunnah sembahyang. Ada jua orang nang awam nih, mengiktikad semua perbuatan atau semua gawian ketika sembahyang itu sebagai wajib sembahyang atau rukun sembahyang. Boleh kada mengiktikad seperti itu? Jawabannya boleh aja, sembahyangnya sah. Nang kada boleh itu adalah mengiktikad rukun sembahyang sebagai sunnah sembahyang, kada boleh gitu. Tasyahud akhir umpamanya, itu kan rukun sembahyang tuh. Nah, rukun sembahyang kada boleh diiktikadkan sebagai sunnah sembahyang. Tapi kalau misalnya sunnah sembahyang diyakini sebagai rukun sembahyang, itu kada merusak salat, artinya tetap sah aja sembahyangnya. Bagi orang-orang yang mungkin kada cukup ilmunya, jadi inya menganggap bahwa semua gawian sembahyang itu dianggapnya rukun. Nah, itu boleh aja. Nah, yang kada boleh itu adalah menganggap rukun sembahyang sebagai sunnah sembahyang, itu nang kada boleh. Nah, makanya kita harus pinandu bujur-bujur nang mana nang rukun, nang mana nang sunnah. Sunnah itu kan pulang ada sunnah ab'ad, ada sunnah hai'ah. Nah, di antaranya itu takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram itu rukun sembahyang. Rukun sembahyang itu jangan sampai tertinggal takbiratul ihram. Takbiratul ihram ini pulang apa, rukun qauli. Nah, rukun qauli ini harus diucapkan dan terdengar oleh telinga orang nang sembahyang. Jadi takbiratul ihram itu kada boleh muntung aja nang bakancuap, tapi kada terdengar suaranya, kada boleh, kada sah. Nah, jadi harus terdengar, takbiratul ihram itu harus terdengar oleh telinga orang nang sedang salat tadi. Artinya, maksudnya terdengar oleh telinga kita. Nah, misalnya kita lagi sembahyang, nah, bertakbir, takbiratul ihram, maka paling kada banar terdengar, seukuran terdengar telinga kita. Jangan telinga kita kada mendengar, mun telinga kita kada mendengar berarti kada terucap itu artinya. Kada terucap takbiratul ihramnya. Muntungnya aja bakarimut. Pas takbiratul ihram muntungnya aja bakarimut, sah kada sembahyangnya? Kada sah. Karena takbiratul ihram itu harus dilafazkan dan terdengar oleh telinga orang nang sedang salat tersebut. Amunnya kada terdengar, tapi dalam keadaan normal ya lah, amunnya wayah nang suara lagi bising, suara lagi apa, suara suasananya lagi gaduh, banyak nang ribut, umpamanya lah, kada kadangaran, kada masalah itu. Tapi yang diwajibkan terdengar itu adalah ketika dalam keadaan normal. Jadi kalau dalam keadaan normal terdengar, maka seukuran itu pula waktu nang keadaan bising. Jadi jangan sampai napa, jangan sampai kada kedengaran gitu. Ya banar ada aja orang takbiratul ihram tuh hanya bakarimut muntungnya aja. Kada terdengar suaranya. Cuma jangan jua mun sambahyang berjamaah, makmum itu takbiratul ihramnya nyaring kaya imam, kada jua. Nang penting itu terdengar oleh telinga kita. Terdengar oleh telinga kita. Jangan wayah beimaman, umpamanya jar imam Allahu Akbar, jadi jar makmum Allahu Akbar, kada kaya itu. Kada kaya itu. Yang maksudnya itu adalah yang penting terdengar oleh telinga kita. Misalnya kita jadi makmum, jadi imam Allahu Akbar, kita di belakang imam Allahu Akbar jua. takbiratul ihramnya. Kada sah takbiratul ihramnya, basah sembahyang kita. Nah, ini salah satu rukunnya. Jadi daripada rukun salat takbiratul ihram. Jadi diperhatikan bujur-bujur. Kenapa? Karena bila takbiratul ihramnya kada sah, berarti sembahyangnya batal, basah. Nah, inya anu pang rukun pamulaan nih kan takbiratul ihram. Rukun qauli nang pamulaan nih takbiratul ihram. Jadi harus terdengar oleh talinga kita nih lah. Lah, tapi itu dalam kondisi nang wayah kada dalam keadaan suara bising. Jadi amun nang wayah di suasana nang ribut, apa ngarannya nih? Kita tetap harus jua seukuran dengan suara nang seukuran dengan suara kita harus muncul jua, cuman seukuran dengan keadaan nang sunyi tadi. Nah, jadi bila nang sunyi tadi kaitu, nang ribut kaitu tadi, kaitu jua suara kita waktu takbiratul ihram tuh. Cuman biasanya kalau waktu nang ribut atau suasana bising, biasanya kada kadangaran kan. Kada terlalu terdengar gitu nah. Nah, itu kada masalah. Cuma yang jelas takbiratul ihram itu harus terdengar oleh siapa? Oleh talinga kita. Nah, jadi harus keluar hurufnya. Jangan sampai kada takaluar, munnya kada takaluar hurufnya, kada talafasakan, ya, kada sah takbiratul ihramnya tuh. Jangan sampai salah, jangan sampai salah melakukan. Jadi yang mana rukun itu jangan diyakini sebagai sunnah sembahyang. Nah, bilanya macam itu kada sah sembahyang kita. Jadi harus tahu bujur, tapi kena insya Allah kena di pertemuan berikutnya kita membahas aja, kena kita belajaran aja nang mana, mengingatakan pelajaran-pelajaran bahari itu nang mana rukun sembahyang, nang mana sunnah-sunnah sembahyang, kena di berikutnya kena kita ulang kaji lagi. Jadi jangan sampai kita kada tahu nang mana nang rukun, nang mana nang sunnah. Amun kita kan saat ini kada tahu tu lah nang mana nang rukun, nang mana nang sunnah, kada tahu kita karena belum belajar nih. Jadi supaya sah sembahyang kita, anggap aja gawian sembahyang itu berataan rukun. Anggap aja bagian apa, bagian sembahyang itu rukun. Nah, ini bagi yang apa, keadaan darurat, bagi yang belum berisi ilmunya lah. Tapi apabila sudah belajar fikih lengkap, nah, insya Allah sampai aja kena pintangan ini. Ya, tahu, bila sudah tahu, kena kan. Bila sudah tahu, maka nang rukun tadi nang dianggap rukun, nang sunnah dianggap sunnah. Nang berikutnya adalah ijtinabu mubtilatis sholati al-atiyah fi jami'i sholatihi. Nah. Nah, menjauhi segala sesuatu nang membatalkan sembahyang fi jami'i sholatihi, pada semua, pada keseluruhan sembahyangnya. Menjauhi segala perkara-perkara nang membatalkan salat sepanjang inya sembahyang. Napa-napa nang membatalkan sembahyang? Bepandir, ya lah. Bepandir. Bepandir membatalkan sembahyang. Bepandir jelas. Bepandir lah, pandir membatalkan sembahyang. Terus misalnya nang di antara nang membatalkan sembahyang ini nang ulun ingat lah. Ya, misalnya kita lagi sembahyang, lagi sembahyang umpamanya sembahyang apalah, sembahyang zuhur lah kira-kira di rumah. Nah, sembahyang zuhur, sembahyang zuhur anu empat rakaat di rumah. Lalu ada nang bakatuk, "Assalamualaikum," ya. "Assalamualaikum." Maka kita ni lagi sembahyang nih. Amunnya kita menyaringkan, nah, jadi kasusnya nih lah, amunnya kita di dalam keadaan kaya ini, dalam kondisi nang kaya ini, lalu kita menyaringkan suasana, menyaringkan suara kita dengan niat untuk memberitahu bahwa kita lagi sholat, dengan niat untuk memberitahu orang di luar bahwa kita lagi sumbahyang, maka batal sembahyang kita. Umpamanya nang kaya tadi deh, ada urang bakatok, tok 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 jar. Assalamualaikum jar urang. Lalu jar kita, Allahu Akbar. Tapi niatnya itu, niatnya di hati, sama anu, niat di hati itu anu tujuannya untuk menyampaikan pesan bahwa nang di dalam ini lagi sumbahyang. Nah, niatnya ini nang merubah salat. Nah, niatnya ini nang membatalkan salat. Nah, niatnya ini nang maulah batal sembahyang, batal sembahyang. Tapi kalau hanya sekadar membaca takbir dengan niat karena takbir intiqal, kada masalah itu, kada batal sembahyangnya. Takbir intiqal, ini kan takbir intiqal pas rahatan tadi ada tamu. Nah, takbir intiqal kita takbir perpindahan antar rukun dah, nang kaya iktidal handak ke sujud tu kan takbir dah. Nah, takbir intiqal ngarannya itu, takbir perpindahan rukun, nah itu kada masalah. Lalu kita menyaring takbir di situ karena memang pas takbir intiqal di situ, kada masalah. Atau misalnya waktu sembahyang maghrib ada nang bakatuk. Nah, waktu sembahyang maghrib ada nang bakatuk, lalu menyaringkan bacaan, misalnya kaya Al-Fatihah dinyaringi sidin pada nang biasanya, tapi dengan niat untuk memberitahu bahwa aku nih lagi sembahyang, batal itu. Nah, menyaringkan bacaan, nyaring pada nang biasanya, tapi niat untuk mahabarakan ke urang bahwa sidin lagi sembahyang, batal jadinya. Nah, itu karena hukumnya sama kaya bapandir tadi tuh. Ijtinabu, maka ijtinabu mubtilatis sholati al-atiyah fi jami'i sholatihi. Nah, menjauhi segala sesuatu nang membatalkan sembahyang. Nah, pada sepanjang waktu sembahyang tadi. Takantut batal kada? Batal. Mun ragu-ragu takantut atau kada, batal kada? Amun takantut batal sembahyang. Amunnya ragu-ragu takantut, itu kada batal. Nah, umpamanya waktu sembahyang kita nih asa ragu-ragu. Tadi ti asa ada nang kaluar, asa bakantut, asa kada. Nah, kayapa nitu? Amunnya asa bakantut, asa kada, itu tarus saja sembahyangnya. Kecuali yakin takantut, umpamanya adalah ada baunya kah, atau ada suaranya. Nah, amunnya masih ragu-ragu, tarusakan aja sembahyang sampai tuntung. Ya, kada usah batal, kada usah bakaram, kada usah babatal sembahyang, kada usah. Tarusakan aja itu. Nah, bila ragu-ragu, bila misalnya kita nih lah ragu-ragu antara takantut atau kada. Nah, tadi takantut kah kada kah kira-kira? Kalau lagi sembahyang tuh lah, kalau baratan sembahyang lah, itu ambil nang kada, ambil nang kada batal. Kecuali nang sudah yakin takantut, entah karena mendengar suaranya atau karena ada baunya. Nah, tarusakan aja itu sembahyang tuh. Inya bila kada tahu, bila kada tahu rumusnya, kena ya kita tuh diserang was-was, ragu-ragu. Nah, bila masalah waktu sembahyang ragu-ragu antara batal atau kada, itu ambil nang kada batal. Tarusakan sembahyangnya. Ini rumusnya kaya itu bila waktu sembahyang tuh. Bila sudah sembahyang, ragu-ragu kita antara batal atau kada, nah itu ambil nang kada batal. Ambil nang kada batal, tarus aja sembahyangnya tuh. Kecuali ada muncul keyakinan di dalam hati bahwa memang kita tadi takantut. Nah, cuma munnya yakin takantut, udah ya, batal berarti. Nah, ini banyaklah nang membatalkan sembahyang ni kan. Kada kawa kita bahas seluruhnya malam hari ini, tapi kayaknya insyaallah kaina-kainanya kita tarusakan. Nang pertama takantut tadi, nang membatalkan salat nang pertama tadi bepandir, takantut. Nah, bepandir, takantut. Nah, imbah itu nang membatalkan sembahyang berikutnya napa? Bergerak. Bergerak dengan anggota nang besar tiga kali gerakan berturut-turut. Nah, ini membatalkan. Anggota besar ini napa? Nah, kaya tangan bergerak, nah. Batal nih. Tapi berturut-turut, amunnya kada berturut-turut sebanyak tiga kali kada apa-apa. Dua kali berturut-turut kada apa-apa. Bila tiga kali batal. Amun sambahyang begeru boleh kada? Sambahyang gatal banar nih, tiba-tiba begaru kita boleh kada? Sambahyang gatal, rahatan sambahyang gatal, begaru. Nah, sambahyang itu bagaru, bagaru di dalam sambahyang itu bisa batal, bisa kada. Tergantung caranya, kaya apa gerang bagarunya. Kalau bagarunya, misalnya nang gatal di pipi, di pipi alam. Waktu sembahyang nih gatal banar, kada tahan lagi, bagaru kita, bagarunya kaya ini. Nah, bagarunya kaya ini batal. Nah, bagarunya bergerak ini nah. Jadinya bergerak. Taumat bergerak. Jadi yang kada batal kaya apa bagarunya? Nang kada batal adalah, nah, nang kada batal adalah ketika gatal misalnya di pipi, tancapakan talapak tangan, nang bergerak tuh jarijinya aja, manggaru. Nah, jarijinya aja. Jarijinya aja nang bergerak. Jarijinya aja nang bergerak, tangan ni bergerak, jarijinya nang bergerak ni biar sampai tuntung sambahyang kah, kaya ini aja kada batal sambahyang. Nah. Itu masalah bagaru tuh. Tapi kalau bagarunya pakai anggota longan nang ini, ini tiga kali gerakan batal dah. Nah, ini mubtilatus saum, mubtilatus salat al-atiyah. Nah, banyak sebujurnya nih lah perkara-perkara nang maulah sembahyang kita itu batal. Batal itu rusak artinya. Tadi bergerak dengan anggota nang besar. Nah, kalau anggotanya kecil kada apa-apa, misalnya kaya jariji. Nah, ini kada apa-apa, jariji tangan tuh bergerak-gerak kada apa-apa. Nang kada boleh, nang membatalkan sembahyang itu adalah bergeraknya tiga kali gerakan berturut-turut dengan anggota besar, batis, tangan. Nah, jariji kada masuk, jariji. Jariji tangan kada masuk. Ijtinabu mubtilatis salati al-atiyah fi jami' salatihi. Nah, perkara-perkara yang membatalkan salat. Nah, itu pulang apa yang membatalkan sembahyang? Di antaranya selain itu apa? Najis. Ha, keguguran nah, najis. Keguguran najis. Ya, keguguran najis, misalnya kalau najisnya najis karing, Kalau najisnya karing terus gugur ke baju atau awak kita, tapi awak kita ini atau baju kita karing jua, tinggal dikipayakan aja najisnya tadi, selesai, tarusakan sembahyang. Tapi kalau najisnya najis basah, nah, najisnya najis basah atau najis karing, tapi pakaian kita nang basah, maka harus dibersihkan dulu najisnya. Jadi harus batal dulu sembahyang itu. Nah, tapi kalau najisnya karing, pakaian kita karing, itu tinggal dibuang aja langsung, tarusakan sembahyang, kada apa. Hanya najis itulah kada berpindah apabila sama pada karing. Misalnya kita tajapai, mohon maaf, tajapai tahi ayam atau tajajak tahi ayam batis kita nih. Nah, tahi ayamnya itu karing, batis kita karing, itu batis kita kada bernajis karena sama karing. Jadi kada dihukumi najis batis kita karena sama pada karing. Tapi kalau kita tajajak tahi ayam nang basah, maka dibasuh batis kita tuh. Nah, tahi ayamnya basah atau tahi ayamnya karing, batis saurang nang basah, atau dua-duanya basah, maka tuh dibasuh batis kita tuh. Nah, tapi kalau sama karing kada apa-apa, kada dihukumi najis batis kita. Sama kaya sembahyang, tahi cacak karing gugur mulai atas, kana baju kita nang karing, langsung aja dibuang. Langsung aja. Munnya sadar tuh lah, munnya sadar ada tahi cacak gugur, langsung aja. Nah, amunnya ditahan, sudah tahu ada tahi cacak karing di kupiah umpamanya atau di baju, ditahan, disingajakan, diganalakan, batal sambahyangnya tuh. Batal sambahyangnya tuh. Ya, harus langsung disingkirkan. Nah, amun nang basah kada kawa langsung, dibasuh dahulu. Amun nang basah gugur mulai atas, misalnya tahi cacak nang basah, berikit di kupiah. Nah, itu harus dibasuh dulu. Dibasuh pakai air mutlak nang suci mensucikan. Nah, macam-macam, nilainya banyak sebujurnya perkara-perkara nang membatalkan sembahyang tadi, najis tadi, berhadas tadi, takantut. Ini bilanya bujur, punya yakin takantut batal, tapi kalau kada yakin takantut, ragu-ragu, tarusakan aja sembahyangnya, tarus saja. Ijtinabu mubtilati al-hadi asyar, syarat nang ke-11 daripada syarat sah salat ini adalah ijtinabu mubtilatis salatil atiyah fi jami'i salatihi, menghindari perkara-perkara nang membatalkan salat sepanjang salat. Sepanjang salat. Jadi nang termasuk bila nang membatalkan sembahyang itu adalah apa ngarannya, berdehem. Ya. Itu bisa membatalkan sembahyang apabila apa? Apabila dilakukan di saat sholat di luar dari membaca surah Al-Fatihah. Nah, bilanya di luar daripada membaca surah Al-Fatihah, bila wayah membaca surah Al-Fatihah, kada apa-apa berdehem dengan niat untuk supaya bacaan Fatihahnya kawa tersambung. Nah, tapi kalau kada wayah membaca Fatihah itu jangan berdehem. Jangan berdehem. Jangan berdehem. Kecuali kada kawa membaca Fatihah. Bila kada kawa membaca Fatihah, hanyar berdehem. Nah, itu kada apa-apa. Kan bacaan Fatihah ini bacaan nang rukun qauli jua nah. Kada kawa kada dibaca, wajib dibaca. Bilanya kada berdehem, kada kawa membaca Fatihah. Nah, itu kada apa-apa berdehem. Tapi kalau di luar itu jangan berdehem kita, sebisa mungkin, kecuali handak baca Fatihah, itu hanya berdehem bisa batal sembahyang kita. Ats-tsani asyar, ma'rifatu kaifiyatiha bi an ya'rifa amaliha wa tartibaha kama ya'ti. Nah. Syarat nang ke-12. Syarat nang ke-12 apa? Syarat nang ke-12 daripada syarat sembahyang itu adalah mengetahui. Jadi sebelum sembahyang itu kita harus tahu nang sembahyang ini tata caranya kaya apa. Jadi harus menuntut ilmunya dahulu. Ma'rifatu kaifiyatiha bi an ya'rifa a'malaha wa tartibaha kama ya'ti. Jadi sebelum sambahyang itu harus tahu kita ilmunya nang kaya apa gerang. Jadi jangan sampai sambahyang ini tuturutan. Jadi mengaji dahulu, pelajari dahulu ilmunya. Nah, tunggal di kita aja bagamatan kita belajar sembahyang nih, belajar ilmunya. Jangan buta lalu. Ma'rifatu kaifiyatiha bi an ya'rifa a'malaha wa tartibaha. Nah, kaya apa gerang caranya sembahyang, nang ngaran takbiratul ihram tu nang kaya apa, nang ngaran baniat sembahyang tu nang kaya apa. Harus tahu kita nang ngaran bacaan Fatihah nang bujur nang kaya apa. Harus tahu kita. Amunnya kita kada tahu bacaan Fatihah nang bujur, salah tarus kita baca Fatihah, kada sah sembahyang kita. Dimapa habar? Jadi kita belajar bujur-bujur tuh. Makanya mun lidah kita nih lah, lidah urang kita nih ngalih banar membaca huruf-huruf hijaiyah tertentu tuh. Misalnya kaya huruf ghain tuh dibacanya, kalau orang kita tuh membacanya pasti ga. Nah, itu salah sudah. Karena kada lidah Arab pang nih, kada fasih kita kan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairilnya tuh nah. Ghairilnya itu banyak lidah kita tabacanya gairil. Gairil aja, padahal yang bujur ghairil. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, kita membacanya gairil. Ulun bahari belajar, bahari lagi SMP, bahari belajar sifat huruf nih, bahari paguruan 3 tahun melajari. Nah, di Nagara bahari ulun belajar membujurakan ini aja, tuhuk banar bahari pelajaran anu paguruan, nah, cangkal bahari paguruan melajari. Nah, jadi pertanyaan tapandang jasa paguruan luar biasa. Nah, jadi harus tahu kita ilmunya kaya apa, membaca Al-Fatihah nang rukun kaulinya tuh nang kaya apa, jangan sampai tasalah. Amunnya kada kawa membujurakan jua sudah ai, lamunnya nang sudah kita maksimal belajar seadanya ai dah, kaitu ai dah. Cuman nang penting kita sudah berusaha napa, memperbaiki bacaan Fatihah kita. Ini bacaan Fatihah ini nang penting. Nah, karena rukun kauli pang dalam sembahyang. Jadi jangan sampai salah membacanya. Jangan sampai tasalah membaca rukun kauli. Inya munnya luput membaca rukun kauli, tasalah baca huruf, satu huruf aja tasalah, berubah maknanya, kada sah bacaan Fatihah kita tuh. Nah, ghairil maghdubi, huruf ghain itu banyak tasalah kita bahari membaca. Ghain itu dibacanya, tabaca kita masih ga. Gairil. Nah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ainnya itu, ain di situ banyak tabaca, kita tabacanya tabaca hamzah tarus. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya. Padahal yang bujur rabbil alamin. Ain di situ. Jangan alamin. Gairil maghdubi alai, alai aja. Alaihim. Padahal urang bacanya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dha, waladdallin. Nah. Penting banar kita tuh belajar membaca Al-Quran, terutama membaca Fatihahnya nang bujur. Nah, mudah-mudahan nih kita nih kawa membaiki diri kita masing-masing nih nah. Makin hari makin batuha umur. Makin batuha umur dipikirakan makin baik kah ibadah kita, makin berkualitas kah ibadah kita, makin baik kah bacaan Quran kita, makin meningkat kah amal ibadah kita, atau malah sebaliknya, wal'iyazubillah. Nah, alhamdulillah sudah sampai salat Isya. Nah, insyaallah kena kita lanjutakan pada malam Ahad yang berikutnya, arkanus shalah. Insyaallah. Wallahul muwaffiq. Al-Fatihah.